Раҫҫей Президенчӗ 5 ҫул каялла ҫу уйӑхӗнче панӑ хушусем республикӑра мӗнле пурнӑҫланаҫҫӗ, палӑртнӑ ӗҫсем вӑхӑтра пулса пыраҫҫӗ-и? Ҫак ыйтусене правительство ҫуртӗнчи ларура тишкерчӗҫ. Ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ чи ҫивӗччисенчен пӗри. Юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программа пирӗн республикӑра вӗҫленнипе пӗрех. Ҫак кунсенче юлашки ҫуртсем хваттер хуҫисене йышӑнаҫҫӗ. Асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра 4700 ытла хваттертен 12800 ытла ҫын ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ. Иван Моторин пушаннӑ ҫуртсене пӑсас ыйтӑва вӑраха ямасӑр татса памаллине палӑртрӗ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем тавра пулчӗ. Вӗсен ӗҫӗ ҫулран-ҫул анлӑланса пырать. Кил-ҫурт докуменчӗсене тумалла-и, ҫул йӗркене пӑснӑшӑн штраф тӳлемелле-и, пӗр офисран теприне чупмалла мар, пур ыйтӑва та пӗр вырӑнта хӑвӑртах татса параҫҫӗ, черетре тӑрса нушаланмалла мар. Патшалӑхпа муниципалитет пулӑшӑвӗ паракан центрсен ӗҫӗн пахалӑхне вара кашниех хаклама пултарать, кун валли кӗсье телефонӗпе усӑ курса СМС-хыпар ямалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арена Гавелян.